Swadika, you guys probably have heard of the recent news about a Thai actor who died in his sleep. Today, I'm going to teach you how to say that in Thai. ไหลตายไหลตายไหล a rising tone ไหลไหล here is spelled with the vowel I ไม้ม้วนสระI ไม้ม้วน or I call it curly I ไหล here comes from the word หลับไหล which means to be asleep or a deep sleep, which is different from the other ไหล that you probably have heard before. That ไหล is spelled with saraไม้มาลาย or I call it uncurly I. That ไหล means to flow or to flood. So I'm going to go back to the one that we were talking about. ไหลไหล asleep. ตายมีโทนตายตาย means to die or dead. ไหลตายไหลตาย to die in one sleep. ดาราคนนั้นไหลตายดาราคนนั้นไหลตาย